الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Sayğılı musulmanlar! İnsanğa verilgen ömür sermayesi tükenip, sayılı nefisler soñuna kelgende, insan qabirge defn olunır. Qabristanlar dünya hayatınıñ soñu ve ahiret aleminiñ durağı olğan yerdir. Ölülerine ürmeti olmağannıñ ayatta olğanlardan ürmet beklemege aqqı yoqtır. Qabirlerni ayvanlar otlama yerler alına ketirmek ne qadar çirkin arekettir. Bu areketlerni bizler köy yerlerinde köremiz. Muhterem musulmanlar! Bu dünyada yaşağanlar elbette qabirde yatqan mevtalarımızğa kerek ürmetini yapacaqlar. Amma künümizde neler köremiz? Ayrı bir insanlar yaqınlarını defin etken soñ, yıllar keçip kete, ne ziyaret eteler ve ne de qabirniñ ne alda olğanından haber alalar. O mevtanıñ sağlığında vacip olğan ürmet-ihtiram köstermeyip, ölgen soñ bir sene beklep, balaban bir baş taşı tiklep, bütün işni bitirdim dep kerilip, ğururlanıp yüreler. Qırımnıñ qabristanlarında dinimizge uymağan yañlışlıqlar közge çarpa. Birincisi, bu tiklengen baş taşları ve olarnıñ üzerindeki resimler ve yazılardır. Hutbemniñ başında oquğanım Müslimniñ Peyğamber Efendimizden rivayet etken hadis-i şerifte şöyle aytıla, Qıyamet künü azabı eñ şiddetli olğanlar canlı resim yapqanlardır, dep buyura Peyğamberimiz. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, resim olğan evge melâikelerniñ kirmeycegini bildirip, özü de o evge kirmegendir. Ayrıca bularnı yapqanlarnı da lânetlegendir. Dinimizniñ ükmüne köre, canlı resimler çızmaq ve evlerge asmaq yasaqtır ve canlı resim olğan evge rahmet melekleri kirmez. Kitap Qabir, o mevtanıñ evidir. Mevtalarımıznıñ evi qabiridir. Dünyada o qadar sevgen bir insanımıznıñ qabirine büyükten-büyük adam boyundan yüksek resimini çizdirip, bar, qıyametke qadar azap çek degen amelni yapamız. Öz yaqınımızğa baş taşnı yaptırğanımızda, Adam boyunda bir resim çizdirip, var, qıyametke qadar azap çek, degen bir amelni yapamız aslında. Bunıñ farqında bile degilmiz, muhterem musulmanlar. Diger taraftan, o resimge ne qadar paralar masraf oluna. Amma mevtağa azaptan başqa bir faydası yoqtır. Bir ayet-i kerimede denile ki, israf haramdır. Allah israf etkenlerni sevmez, dep buyura Allah. Öyle büyük baş taşına ketken paranı o mevtanıñ adından bir fuqarege verilse, nur üstünde nur olur, savap qazanılır. Allah Teala bir hadis-i qudside dey ki, Men göñüllerniñ soluq ve qabirlerniñ harap olğanlarnıñ yanındayım. Ya da qabirniñ üstüne bütün üstüni qapatıp, beton töşep, biz bunı doğru dep köremiz. Amma bu aslında doğru degildir. Çünki qabir üstündeki otlar öz tilinde Allahnı ana, öz Yaratıcısını zikir ete, tesbih ete. İşte, vaazımızda aytqanımız kibi, Allahu Teala buyura, Yerniñ ve kökniñ arasında olğan bütün mahlüqatlar Allahnı tesbih eter, Allahnı anar, amma sizler olarnıñ tesbihlerini, olarnıñ zikirlerini añlamazsıñız. Baş taşı üzerinde Quran-ı Kerimden ayetler yazmağa istegenler bir baqımdan güzel körüne, amma vaqıt keçip taşlar yıqıla, taş üstündeki yazılar silinmey, Allahnıñ ismi, adı ve sözü yerlerde sürüklene. İşte, közümizniñ ögünde 1944 senesi sürgünlikten soñ ne qadar baş taşları, basamaq ve tualet binaları yapıldı, epimiz bilemiz, hatırlaymız. Çoqusı vaqıt fundament qazğanımızda baş taşları çıqa, eski. İşte olarnıñ üstünde yazılğan o ayetler eger olsa, Allahqa qarşı, Allahqa nisbeten bizler sayğısızlıq yapqan olurmız. Onıñ içün bunı mümkün olğanı qadar yapmamağa areket etmek kerektir. Aytılğan sözler qabirni baqımsız qaldırmaq demek degildir. Şu yasaqtır, bu yañlıştır dedik, qabirlerni baqımsız qaldırmaq manasına kelmez. Bizler bunı yapmaq kerekmiz, temizlik yapılır, dinimizge uyğun bir şekilde baş taşları qoyulır, ziyaret etilir qabristan. Kirgenimizde işte selâm verip kirermiz, usul ve adapqa bizler riayet etip, bütün bu vecibelerimizi yerine ketirirmiz, amma işte aytqanımız kibi dinimizge uyğun bir şekilde. Doğum ve vefat tarihleri, ruhlarına El-Fatiha kibi yazılar de em ucuz, em de dinimizge uyğun iş olur. Adamnıñ doğğan yılını, vefat etken yılını, ruhuna El-Fatiha, keçken adam bir Fatiha oqur, oña, işte onıñ sevabına bizler de nail olurmız. Ve iç olmağanda eki bayramımız bar, bayram künlerinde veya bayram arefelerinde varıp ziyaret etmek, temizlemek. Bayram kelmezden ögne bizler evlerimizi temizleymiz, paklaymız, qabirlerimiz de, qabristanlarımız, o yerde bizim yaqınlarımız yata, o yerlerni temizlep, paklamaq bizim vazifelerimiz içerisindedir. Onıñ içün, muhterem müslümanlar, Allahu Teala cümlemizni Allah'ın bizge endirgen dini doğrultusında areket etken cümlemizni Allahu Teala öz qullarından eylesin. Öz başına, öz fikrine köre bir areket yapqan qullarından degil. Dinni yahşı etip ögrengen, mesüliyetni issetken ve Allahnıñ razılığını qazanmaq içün elinden kelgenini yapqan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil ansari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulumnı işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Muhterem musulmanlar, cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Cumadan ögüne bir din qardaşımız yanıma keldi ve qarbabası, dedesi ağır vaziyette olğanını bildirdi, insult olğanını bildirdi. Sameddin din qardaşımız. Onıñ içün bir dua eteyik, dualarıñızda unutmañız, lütfen. Sağ oluñız.